Genau, also bevor ich gehe, möchte ich auch noch ein bisschen was sagen. Então, antes que eu também quero falar algo. Wie ich überhaupt dazu kam. Also ich erinnere mich gar nicht mehr daran, dass ich das als Kind schon gesagt habe. Então, como eu decidi isso, e eu nem lembrava que eu falava isso como criança. Für mich hat es 2020 ungefähr angefangen, dass ich Gott gefragt habe, was willst du, dass ich mache? Weil ich habe mich nicht irgendwie wo Normales gesehen, sondern ich dachte, Gott hat bestimmt mehr. E mais ou menos 2020, eu sentia que eu comecei a perguntar a Deus aonde o Senhor me quer, porque eu sentia que não era lugar comum, mas era algo a mais. Und dann habe ich den Vers in Markus 16, 15 bekommen, wo eben steht, dann sagte er zu ihm, geht hinaus in die ganze Welt und verkündet allen Menschen die rettende Botschaft. Eu recebi versículo em Marcos que Jesus fala, vão para todo mundo para anunciar as boas novas. Und das war dann eigentlich der Moment, ich habe den öfter hintereinander bekommen, und das war der Moment, wo ich wusste, dass das ist, was Gott auch für mein Leben möchte. E isso foi momento que eu recebi esse versículo várias vezes e eu entendi que é isso que Deus quer para a minha vida. Deswegen geht es jetzt für mich die Woche los. Ich gehe erst nach Brasilien. E por isso, essa semana vai começar, é o início para mim. Primeiro eu vou para o Brasil, wo ich mit Kindern arbeiten werde und einfach mal gespannt drauf bin, was Gott dort für mich vorbereitet hat. Eu vou trabalhar com crianças e eu estou ansiosa, surpresa, ou quero ver o que Deus tem preparado para mim. Und danach im Januar geht es für mich nach Hawaii direkt von dort aus, und dort werde ich dann eben eine Art Jüngerschaftsschule machen und lernen, wie ich gerade eben in die Mission gehen kann und wie ich am besten Gottes Wort verbreiten kann. Depois de lá, eu vou em janeiro para Havaí para aprender mais, vou fazer tipo uma escola de missão, de discipulado, para aprender mais como eu posso trabalhar a missão, como eu posso anunciar as suas boas novas. Genau, und das ist einfach jetzt so, auf was ich mich vorbereite und was jetzt einfach in nächster Zeit für mich ansteht. Isso são as coisas para qual eu estou me preparando, o que está na minha frente, daqui para frente. Und mehr kann ich eigentlich auch noch gar nicht sagen, weil ich das einfach in Gottes Hände lege und er soll machen, was auch immer er machen will, und ich bin da und werde dem folgen. E nem tenho muito mais para dizer, eu simplesmente quero ver o que Deus vai fazer, eu posso colocar e quero colocar minha vida à disposição de Deus e quero ver o que Deus vai fazer. Und genau, ich möchte gar nicht viel noch zu mir sagen, sondern eher was Gott auf mein Herz gelegt hat in letzter Zeit. Então não quero nem falar mais de mim, mas quero falar o que Deus colocou no meu coração nos últimos tempos. Weil ich glaube, das ist so wichtig, und zwar, dass wir gehorsam sind. Porque eu acho que isso é tão importante e o que Deus colocou é para que nós sejamos obedientes. Und ich glaube, manchmal vergessen wir das und wir denken, es ist gehorsam genug, sonntags in die Kirche zu kommen und zu beten, bevor wir essen und bevor wir schlafen gehen. E eu acho que às vezes nós esquecemos disso, às vezes nós pensamos que é suficiente de vir no domingo para o culto, de orar antes que nós comemos, antes que nós dormimos. Und genau, ich glaube einfach, dass es so wichtig ist, Gott zu fragen, was willst du von mir? Mas eu acho que é tão importante de perguntar a Deus, Senhor, o que o Senhor quer de mim? Weil es ist gut, dass wir Gemeinschaft haben, und es ist gut, dass wir in die Gemeinde kommen und so. Porque é bom que nós temos comunhão, é bom que nós vimos para a igreja. Aber ich glaube, Gott hat so viel mehr für jeden Einzelnen von uns. Mas eu creio que Deus tem muito mais para cada um de nós. Im Psalm 139, Vers 16 und 17, da steht: Als ich gerade gestern stand, hast du mich schon gesehen. Alle Tage meines Lebens hast du in dein Buch geschrieben, noch bevor einer von ihnen begann. Wie überwältigend sind deine Gedanken für mich, oh Gott, es sind so unfassbar viele. A Bíblia é nova, por isso ela não quer abrir.
Tu me viste quando eu ainda estava no ventre. Cada dia de minha vida estava registrado em teu livro. Cada momento foi estabelecido quando ainda nenhum deles existia. Como são preciosos os teus pensamentos a meu respeito, ó Deus. É impossível enumerá-los. Und gerade weil es hier steht, weiß ich, dass Gott einen Plan für jedes einzelne Leben von euch hat. É exatamente porque está escrito aqui, por isso eu sei que Deus tem um plano para cada um de vocês aqui. Und deswegen glauben wir das dann einfach und fragen Gott, was sein Plan für unser Leben ist, weil dann wird er es uns sagen und so können wir seinen Willen befolgen. E por isso cremos simplesmente que Ele tem um plano e perguntamos simplesmente o que é o plano dele e assim nós podemos fazer a sua vontade. Und ich glaube, es ist nicht immer einfach, Gottes Willen zu befolgen. E eu creio que não é sempre fácil obedecer à vontade de Deus. Ich glaube, wir müssen durch schwere Etappen gehen in unserem Leben Eu acho que nós temos que passar etapas difíceis na nossa vida. und wir müssen vielleicht aus unserer Komfortzone rauskommen. Talvez temos que sair da zona do nosso conforto. Da habe ich an Abraham gedacht und ich glaube, für Abraham war es nicht gemütlich, als er mit Isaac auf den Berg gegangen ist und mit dem Gedanken, dass er ihn opfern wird. Eu lembrei de Abraão quando ele subiu com Isaac para essa monte, pensando que ele tinha que sacrificar ele, e isso não foi uma coisa fácil. Aber er war gehorsam und das Ende war gut. Mas ele foi obediente e o fim foi bom. Und ich glaube einfach, wenn wir ein Leben nach Gottes Willen führen, wird unser Leben so viel erfüllter sein, als das, was wir uns vorstellen können. E eu creio, se nós vivemos a nossa vida obedecendo à vontade de Deus, vai ser tão mais preenchido do que nós podemos imaginar. Ja, das möchte ich euch einfach mitgeben, dass ihr nach Gottes Willen fragt und ich mache das auch und ich versuche es auf jeden Fall, den Gottes Willen zu befolgen. E isso eu quero deixar para vocês, confiam e seguem a vontade de Deus. Eu também faço isso, eu tento fazer o que Deus quer que eu faça. Und auch in Matthäus 7, 21 bis 23 auch wieder ein paar nicht so gemütliche Verse, aber einfach wahre Verse. Em Mateus 7 também tem os versículos que não são tão agradáveis, mas são importantes. Und zwar steht, nicht wer mich dauernd Herr nennt, wird in Gottes himmlisches Reich kommen, sondern wer den Willen meines Vaters im Himmel tut. Am Tag des Gerichts werden viele zu mir sagen, aber Herr, wir haben doch in deinem Auftrag prophetisch geredet. Herr, wir haben doch in deinem Namen Dämonen ausgetrieben und viele Wunder vollbracht. Aber ich werde ihnen entgegnen, ich habe euch nie gekannt. Ihr habt meine Gebote mit Füßen getreten, darum geht mir aus den Augen. Nem todos que me chamam Senhor, Senhor entrarão no reino dos céus, mas apenas aqueles que de fato fazem a vontade de meu Pai que está no céu. No dia do juízo, muitos me dirão, Senhor, Senhor, não profetizamos em teu nome? Não expulsamos demônios em teu nome? Não realizamos muitos milagres em teu nome? E porém responderei, nunca os conheci. Afastem-se de mim, vocês que desobedecerem a lei. Deswegen, das ist es, was ich euch mitgeben möchte und mir selber auch. Gott zu fragen, was willst du von mir und das später dann auch zu tun. E isso que eu quero deixar para vocês e também para mim, para perguntar a Deus, Senhor, o que o Senhor quer que eu faça? E para depois também fazer o que Ele fala. Isso eu quero deixar para vocês e também para mim. Amém. Amém. Leider, ich glaube, es ist nicht schwer, herauszufinden, welche Gabe du hast. Então eu creio que não é difícil descobrir o dom que você tem. Leider hat auch schon der Jugend einmal gepredigt Leila já pregou também nos jovens. und man hat von der ersten Minute bis zur letzten Minute gemerkt, einfach was für eine Salbung auf Leilers Leben ist. E do primeiro até o último minuto deu para ver qual unção que está em cima da vida da Laila. Was Gott ihr für eine Gabe gegeben hat. O dom que Deus deu para ela. Und Leila wird eine Leiterin von vielen Jugendlichen sein. E Laila vai ser uma líder de muitos jovens. Der die Salbung, ihre Generation zu Jesus zu ziehen. Porque ela tem essa unção para chamar a sua geração para Jesus. Ihre Generation zu lehren.
de ensinar a sua geração. Und dass viele Menschen durch das Leben von Leila Jesus Christus als ihren Retter und Erlöser kennenlernen und Para erfahren que werden. muitos vão conhecer Jesus como seu Senhor, como seu Salvador, através da vida da Laila. Leila war die treueste Seele in unserer Jugend A Laila foi a alma mais fiel dos nossos jovens. und wir haben viele interessante Gespräche gehabt, Nós tivemos muitas conversas muito interessantes, Erlebnisse gehabt experiências, und es war eine gute Zeit. e foi tempo bom. Und ich freue mich ganz persönlich, dass wir so eine enge Verbundenheit haben dürfen. Eu pessoalmente estou muito feliz que nós podemos ter uma ligação bem forte. Und auch noch über diese Zeit von der Gemeinde hinaus. E vai ser além desse tempo na Und igreja. ich weiß, dass Gott dich sehr nutzen wird, E eu sei que Deus vai te usar muito, sehr gebrauchen wird vai te usar muito. und du wirklich mit einer Salbung dahin gehst, wo du hingehen E willst. que você possa mesmo ir com a unção para onde você Weil du vai. es wirklich von ganzem Herzen machst. Porque você faz isso Und de todo o mit ganzer coração, Seele e einfach. com Ja. toda a sua alma. Und es spürt man einfach. E isso dá para sentir. Du willst es einfach. Ja. Você quer isso. Und du hast den Plan schon lang E você gefasst tem esse plano já há muito tempo. und Gott hat es gesehen E einfach. Deus viu isso. Und er steht da total dazu. Ja. E Ele está junto com você. Ich habe noch ganz überraschend heute einen Vers für dich von Gott bekommen. Então foi uma surpresa, eu recebi assim, versículo de Deus para Aber jetzt stehe você. ich da ohne Bibel, weil meine Bibel, die nimmt gerade auf. Mas agora eu estou aqui sem Bíblia, mas Genau. Jesaja 12. Isaías Du 12, darfst sogar in der Übersetzung lesen, die dir am besten gefällt. In Jesaja 12, ab 2. Isaías 12, a partir do versículo 2. Ich lese dir mal vor. Ja, so ist mein Gott. Er ist meine Rettung. Ich vertraue ihm und habe keine Angst. Der Herr allein gibt mir Kraft. Denke ich an ihn, dann beginne ich zu singen, denn er hat mich gerettet. Seine Hilfe gleicht einer sprudelnden Quelle. Voller Freude werdet ihr Wasser daraus schöpfen. An jedem Tag werdet ihr sagen, lobt den Herrn und preist seinen herrlichen Namen, erzählt den Völkern, was er getan hat. Ruft in die Welt hinaus, wie groß und erhaben er ist. Singt zur Ehre des Herrn, denn er hat wunderbare Taten vollbracht. Auf der ganzen Erde soll man es hören. Eis que Deus é a minha salvação. Confiarei e não temerei, porque o Senhor Deus é a minha força e o meu cântico. Ele se tornou a minha salvação. Vós, com alegria, tirareis água das fontes da salvação. Direis naquele dia, dai graças ao Senhor, invocai o seu nome, tornai manifestos os seus feitos entre os povos. Relembrai que é excelso o seu nome. Cantai louvores ao Senhor, porque fez coisas grandiosas. Saiba-se isto em toda a terra. Amen. Und ich habe gedacht, wow, krass Gott, was ist treffender, wie wenn jemand in die Mission geht. Então eu pensei, o que podia combinar mais quando alguém vai para a missão? Da ist alles drin. Aqui tem tudo, tudo incluído. Den Völkern einfach zu sagen, wie groß Gott ist einfach. Simplesmente falar para os povos da grandeza de Deus. Und das ist Mission. Isso é missão. Und ich bin neidisch, Eu estou com ciúme, weil ich auch vor ein paar Jahren in der gleichen Organisation war. porque uns anos atrás eu trabalhei com a mesma organização, Genauso wie Eliseo, dein Papa. como o Eliseu, seu pai. Wir waren alle bei Jugend mit einer Mission. Nós todos fomos na Chopin Und Leila macht die Tradition, führt sie weiter in der Familie. e Laila segue essa tradição. Und ich weiß einfach, es ist einfach genial. Ich hatte eine geniale Zeit. Eu sei que vai ser muito bom, meu tempo lá foi muito bom. Und ich hatte genauso Bock drauf, das zu machen einfach. E eu também tinha tanta vontade de fazer Und ich isso. habe oft darüber geredet, ich habe Gott krasse Sachen erlebt mit E Gott. muss ich nós sagen. falamos muito sobre isso e eu experimentei muitas coisas de Deus nesse tempo. Deswegen haben wir jetzt ja die Ehre als Gemeinde, E nós, por isso nós agora temos a honra como igreja dich heute auszusenden. de orar por você para ir nessa missão. Und wenn es okay ist, Eliseo, wird schon nach vorne kommen. E se tá bom assim, vem para frente, Eliseu. Und Susanne, hier ein bisschen näher zusammenrücken einfach, dass wir einfach Vamos nos juntar aqui. eure Tochter in der Mitte nehmt. Und genau. Ja, genau.
dass wir sie einfach, weil ihr seid diejenigen, die wo sie geprägt haben, einfach. Vocês são quem marcaram ela, Ihr seid die, wo für sie gebetet haben, que oraram por ela, in guten Zeiten, in schlechten nos Zeiten. tempos bons, nos tempos menos bons. Und es sind die Früchte von euch, Esses são os frutos de vocês. dass ihr eine wunderbare Tochter hervorgebracht habt, Vocês têm uma filha maravilhosa die wo jetzt wirklich ein wunderbares Werkzeug sein e wird. que agora ela vai ser um In instrumento den Händen von maravilhoso. Jesus Christus. E nas mãos de Jesus Cristo, Da, wo sie hingehen wird, aonde ela vai, wird sie einen Unterschied machen. ela vai Da, fazer wo sie hinkommt, diferença. wird die Kraft Gottes sein. Aonde ela vai, Da, a wo força sie de Deus hinkommt, vai wird die estar. Herrlichkeit Gottes Aonde sein. ela vai, a glória Oh, de Deus das vai Gefühl estar. Gottes sein. Vai dar a Oh, glória der de schenkt Deus. seinen Geist ohne O Maß. Senhor dá o seu Espírito Ohne Limit. Er hat Santo, sem diesen limite. Tag hat er herbeigesehnt. E Ele está hat gewartet auf diesen Tag, auf diese Freisetzung, de derramar tudo que Ele tem que derramar. dass er dein Leben nutzen Para kann. que Ele possa usar a sua vida. Dass er dein Leben gebrauchen Para que Ele kann. possa usar a sua vida. Dich so führen darf. Te dirigir, Dich so leiten darf. te guiar, Dich so versorgen darf. te sustentar In allen Bereichen. em todas as áreas, In allen Belangen. em todos os In sentidos, allen Dingen. todas as coisas. Und du wirst keinen Mangel E haben. você não vai ter falta de nada, Weder materiell nem na área material, noch geistlich. nem espiritual. Er wird seinen Überfluss auf dein Leben Mas Ele bringen. vai derramar sem limite Er ist sobre a ein sua vida. Versorger. Ele quem te Er ist sustenta. dein Hirte. Ele é seu pastor. Du wirst keinen Mangel haben. Você não vai ter falta de nada. In keinem Bereich. Em nenhuma área da sua vida. Em nenhuma área da sua vida. Em nenhuma área da sua vida. Em nenhuma Wirst área. du nur irgendeinen Mangel haben. Você não vai ter falta de Der nada. Herr wird alle deine Mängel Porque ausfüllen. o Senhor vai cumprir todas as suas necessidades. Nach seinem wunderbaren Reichtum. Porque vai te dar das Nach suas seiner riquezas wunderbaren maravilhosas. Herrlichkeit. Da sua grandiosa glória. Und er freut sich so sehr E über Ele dein se alegra tanto. Er freut sich so sehr über dein Leben. Ele se alegra tanto da sua vida. Vater, wir wollen sie salben, Gott, E Vater. Pai, nós queremos Wir ungir. wollen beten, dass das Salböl aus dem Himmel auf ihr Leben Nós fällt. queremos pedir que a Wir beten, dass unção die do Salbung céu des Heiligen desça sobre ela. Geistes, A unção do die Kraft Espírito des Heiligen Santo. A Geistes, força do die Espírito Gegenwart und die Santo. Herrlichkeit des A Heiligen Geistes presença e a auf ihr glória do Leben Espírito Santo fließen, vem sobre a durch sua ihr vida. Leben fließen. E através da sua vida. Oh, Salbung für ihr Leben. A unção da sua Salbung für ihr vida. Leben. Unção para a sua vida. Die Kranken sollen geheilt E werden. os doentes vão ser curados. Die Toten sollen erweckt werden. E os mortos vão ser ressuscitados. Geistlich wie körperlich. Tanto espiritualmente como fisicamente. Vater, setz alles frei über dein Leben. Ó Senhor, libera tudo sobre a sua vida. Alles im Geist. Tudo no Espírito. Alles, was sie nur braucht. Tudo que ela ainda precisa. Alles, was sie nur benötigt. Tudo que ela ainda necessita. Unbegrenztheit, Vater, Herr. Sem limite, Senhor. Dass sie ohne Limit geht. Para que ela possa ir sem limite. Gemäß deinem Wort. Como chama a sua palavra. Dass sie Apostelgeschichte erleben Para que darf. ela possa experimentar Dass o que sie nós vemos em Atos. Apostelgeschichte Para que ela possa erleben kann. experimentar Dass sie Atos. sieht, wie die Salbung auf Menschen fällt. Para que ela possa ver como sehen, wie die a Salbung unção auf vai Menschen cair sobre as pessoas. Vater, wir setzen sie frei, Vater, Herr. Senhor, nós liberamos ela Andere Menschen anzuleiten. para que ela possa guiar, lidar outras Andere pessoas, Menschen anzuführen. guiar outras pessoas Voranzugehen, Vater. para ir na frente. Vater, deswegen hast du sie gesetzt, Senhor, Vater. para isso o Senhor colocou ela, Voranzugehen, para que ela Vater. possa ir na frente. Vater, du hast Worte in ihr Herz gelegt, Que o Vater. Senhor colocou palavras no seu coração, Du hast ihr Worte gegeben, Vater, Herr. deu palavras para ela, Lebendige Worte, Vater. palavras vivas Die wo gepredigt werden müssen, Vater. que vão ser, precisam ser Die wo pregadas, gesprochen werden müssen, precisam Vater. ser falados. Vater, und die machen den Unterschied, E Vater. Pai, essas palavras vão ser a diferença, Em fazer a Herzen diferença nos Und im corações, Leben na vida von Menschen, Vater. das pessoas. Sie werden einen prägenden Eindruck E hinterlassen. vão marcar as pessoas. Hier kein Wort wird zu leer zurückkommen. E nenhuma palavra vai voltar vazia. Wo das Wort hinfallen wird, E onde Vater, essa palavra vai cair, wird es Frucht bringen. Jesus. vai dar fruto, Da wird Deus. es Frucht bringen. Vai dar fruto, Vater. Deus. Frucht wird es Fruto, bringen. vai dar fruto, Vielfältige Frucht wird es bringen. Vielfältige Frucht wird es bringen, Vater. Multiplicados. Eine große Ernte wird E es sein, Gott, Vater. vai ser Eine große Ernte wird es sein. Oh, eles vão acolher Vater, muitos so lass sie frutos, mutig Senhor. und stark sein, E Vater. assim,
Deixa ela ser forte e mutig und stark corajosa. sein, Vater Deixa Herr. ela ser forte e Du musst ihre corajosa. Grenzen erweitern, E o Gott, Senhor Vater Herr. vai Du aumentar musst as die suas Grenzen fronteiras. erweitern, Vater. Wenn sie durch Senhor- Feuer geht, Vater E Herr. quando ela passa por fogo, Oder wenn sie durch Wasser geht, ou, Vater ou se ela passa por água, Herr. Nichts wird dir etwas anhaben können. nada vai fazer algo de Nichts mal a wird ela. dir etwas Nada vai anhaben atingir a können, ela. wenn du durchs Feuer gehen musst. Que se você tem que passar pelo fogo, Und wenn du durchs Wasser gehen musst. se você tem que passar pela água, Oh, shamamasa babasina masana mamamasida babababa. Oh, da wird sich die Herrlichkeit Gottes verherrlichen. então a glória de Deus vai se revelar. Genau da, in diesem Então, Moment. exatamente nesses Da, wo man momentos, durchs Wasser gehen muss. onde tem que passar pelas Da, águas, wo du Feuer gehen onde musst. tem que passar pelo fogo, Oh, shamasi babasina ma. Da wird der Herr sich erweisen. aí o Senhor vai se mostrar. Das ist der herrliche Gott. O Senhor Todo-Poderoso, glorioso, Das ist der verdadeiro, mächtige Gott. o Als Deus der Todo-Soberano, starke Gott. Deus forte. Da wirst du ihn erleben. Aí você vai experimentar Ele, Da wirst du ihn erleben. você vai experimentar Ele, Da wirst du ihn erleben. você vai experimentar Ele. Oh ja, mit ihm auf dem Berg stehen. Se está com Ele no monte, So wie Mose. como Moisés, Wirst du mit ihm auf dem Berg você stehen. vai estar no monte com Wirst Ele, du ihn ganz nah sein. vai estar bem perto Wirst du dele. ihn ganz klar hören. Oh, você vai ouvir bem claro a Ihn sua ganz voz, klar vernehmen. vai ouvir, escutar muito claro Sein Sprechen. a sua fala, Sein Leben. as suas palavras, Sein Willen. o seu agir. Und werden die 1:1 sein. Você vai estar frente a frente com Ele. Wie ein Freund mit seinem Freund Como um spricht. amigo fala com seu amigo, So nah. tão perto. Und das ist, was in deinem Herzen ist. Isso que está no seu coração. Der Herr sieht dein Herz. E o Senhor está vendo o seu coração. Was du dich sehnst. Ele vê a sua saudade. Der Herz gehört. O Senhor ouviu. Und der Herr wird es erfüllen. E o Senhor vai cumprir. Und machen. E Ele vai fazer. Dein wunderbarer Name, Jesus. O seu santo nome maravilhoso, Jesus. Amen. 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 Und Applaus. Wow, danke Jesus. Und ich gebe jetzt dann weiter an Silvia. Entschuldigung. Natürlich wieder was vergessen. Wir haben ein Geschenk für dich, Laila. Graças a Deus. Eu esqueci algo, nós temos um presente para Laila. Nochmal, da bringen die schon. Jawohl. Ein Geschenk von deinen Brüdern und von deinen Schwestern, dass du uns nicht vergisst. Presente dos seus irmãos, das suas irmãs, para que você não nos esqueça. Amen. Ja, die Kinder dürfen jetzt vorkommen zum Gebet. Vocês podem vir, nós vamos orar por ela. Und vor dem Gebet wollen die Kinder noch ein Lied singen für die Leila. Ja, danke Gott für den Tag, dass du alles gemacht hast. Ich danke dir einfach, ja, dass du gegenwärtig bist, Herr, und dass man das spürt, Herr. Und vor allem deine Liebe, dass wir das so spüren dürfen und auch jedem Lied gerade, Herr, du bist gut und du hörst niemals auf, gut zu sein.
Und ich danke dir, dass du auch die Kinder ganz besonders liebst, Herr, und dass du auch, egal in welchem Alter, Herr, dass du für die Kinder einen Plan hast. Und ich bitte dich einfach, dass wir den Kindern helfen können, in diese Berufung reinzukommen, Herr, dass die Kinder ja einfach schon diese Liebe zu dir entdecken dürfen, Herr, und deine Liebe auch spüren dürfen und dann auch diesen Hunger nach dir haben dürfen, Herr, sodass sie ihr Leben lang wirklich dir nachfolgen, Herr, und mehr von dir wollen und einfach wirklich auch jetzt schon gehorsam sind, Herr, und deinen Plan in Erfüllung gehen lassen, Herr, und dir einfach die ganze Kontrolle abgeben dürfen. Deswegen bitte ich dich jetzt einfach, dass du die Kinder segnest, Herr, dass du auf sie aufpasst, auf all ihren Wegen, alle Kinder, die hier sind und alle, die jetzt vielleicht im Urlaub sind oder heute nicht kommen können, Herr, dass du sie segnest, da wo sie sind, Herr, und dass du ihr ganzes Leben bei ihnen bist, Herr. Darum bitte ich dich in deinem Namen, Jesus. Amen. Amen. Ich habe noch ein paar Bekanntmachungen für nächste Woche. Eu quero fazer alguns anúncios para a semana que vem. Am Freitagabend um 18 Uhr Frauentreffen. Sexta-feira, 18 horas, temos o Encontro das Mulheres. Wir treffen uns wieder unten in der Küche, so wie die vergangenen zweimal. Nós nos encontramos lá embaixo, como as últimas duas vezes. Und ab 19 Uhr ist dann Gebet. E 19 horas vamos ter oração. Und dann kommenden Sonntag ab 16 Uhr ist wieder Gottesdienst. Semana que vem, domingo, vamos ter o nosso culto às 16 horas. Dann können wir das Opfer noch einsammeln. Vamos escolher as ofertas. Dann wollen wir noch für das Opfer beten. Vamos agradecer pelas ofertas. Herr, du bist groß und wunderbar. O Senhor é grande e maravilhoso. Ja, wir loben dich, wir preisen dich. Nós te agradecemos, nós te louvamos. Wir sagen danke für das Geld, wo hier drin ist. Nós te agradecemos pelo dinheiro que tem aqui dentro. Danke, dass du unser Versorger bist. Obrigado porque o Senhor nos sustenta. Ja, danke, dass du dieses Geld segnest. Obrigado porque o Senhor abençoa esse dinheiro. Wo auch immer es hingehen wird, Herr. Aonde for que vai esse dinheiro, Alles unterliegt dir. tudo está debaixo do seu controle. Dein Wille soll geschehen Sua mit diesem Geld. vontade deve acontecer com esse dinheiro. Vielen Dank, Jesus. Muito obrigado, Jesus. Amen. Dann wollen wir gleich noch für diese Anliegen hier beten, die in der Kiste sind. Vamos também orar por todos os pedidos que estão aqui nessa caixinha. Hier sind die Namen von unseren Kindern drin, von unseren Enkeln, von unseren Angehörigen. Aqui tem os nomes dos nossos filhos, dos nossos netos, dos nossos parentes. Und wir wollen darüber beten, dass Gott sie in seine Hand nimmt. Vamos orar sobre isso para que Deus tome eles nas suas mãos. Ja, vielen Dank für diese Namen, die hier geschrieben stehen. Senhor, muito obrigado por cada nome que está escrito aí dentro. Herr, du weißt jede Geschichte, Herr. Senhor, conhece cada história, Du weißt jeden Namen, Herr. conhece cada nome. Ja, wir legen diese Anliegen vor deinen Thron, Nós colocamos esses pedidos diante do seu trono, vor deine Füße. diante dos seus pés. Ja, das ist der allerbeste Platz, Herr. Sim, isso é um lugar melhor. Weil du bist der Herr über Que o alles. Senhor é o Senhor sobre tudo.
dein Wille geschehe über diese Leben, Herr. E a sua vontade aconteça sobre essas vidas. Herr, wir danken dir, dass du eingreifen wirst. Senhor, nós te agradecemos porque o Senhor vai agir. Herr, wenn wir auch aus menschlicher Sicht nicht sehen, Mesmo se nós, da nossa vista humana, não enxergamos nada, du bist der, der wirkt im Verborgenen. mas o Senhor age no segredo. Und wir glauben daran, dass du deine Hand erheben wirst. E nós cremos que o Senhor vai levantar a sua mão Zu deinem Lob und zu deiner Ehre. para sua glória, para o seu louvor. In deinem heiligen Namen. No seu santo nome, Jesus. Amen. Amém. Unser Thema heute ist Glaube. Nosso tema hoje é fé. Und ich habe lange darüber nachgedacht, was das überhaupt ist, Glaube. E muito tempo eu pensei o que isso realmente significa fé. Glaube ist ein Segen von Gott. Fé é uma bênção de Deus. Glaube ist das, was Gott uns schenkt, Fé é o que Deus com que Deus nos presenteia bei unserer Bekehrung. quando nós nos convertemos. Glaube ist das, was Gott uns gegeben hat, und es ist sein Glaube. Fé é o que Deus nos deu e isso é a fé dele. So wie Gott glaubt, so glauben auch wir. Como Deus crê, assim nós também cremos. In der Schöpfungsgeschichte steht, Na história da criação, nós vemos dass Gott sprach und es geschah. que Deus falou e aconteceu. Aber Gott hat zuerst geglaubt Deus primeiro, ele creu. und hat das Unsichtbare in das Sichtbare gebracht. E ele trouxe o invisível para ser visível. Und zwar mühelos nur durch den Glauben. E sem nenhum esforço, mas simplesmente através da fé. Glaubte, Ele creu, sprach ele falou und es geschah. e aconteceu. Und das müssen auch wir tun. E isso nós também temos que fazer. Das ist heute unser Thema, Isso hoje é o nosso tema. dass wir diesen Glauben, den Gott uns geschenkt hat, Que nós tomamos essa fé que Deus nos deu der durch den Heiligen Geist in unserem Herzen e ist, que está no nosso coração através do Espírito Santo. dass wir diesen Glauben aussprechen. E que nós falamos, proclamamos essa fé. Dann hat dieser Glaube und dieses Gebet Kraft. E assim essa fé e essa oração vai ter força. Wir lesen in 2. Korinther 4,13. Nós lemos em 2 Coríntios 4:13. Das ist eine Definition von Glauben. Isso é uma definição, assim define a fé Die Gott uns gegeben hat. que Deus nos deu. Wir haben Gottes Geist, der uns auf Gott vertrauen lässt. Wie der Beter in der Heiligen Schrift können wir sagen, ich vertraue auf Gott, deshalb bete ich. Está escrito: criei, por isso falei. Com esse mesmo espírito de fé, nós também cremos e por isso falamos. Also durch Gottes Geist in unserem Herzen Então, através do Espírito de Deus no nosso coração, können wir auf Gott vertrauen. nós podemos confiar em Deus. Und das Vertrauen ist gleichzusetzen mit Glauben. E essa confiança é igual à fé. Vertrauen ist ein bedingungsloser Glaube. Confiança é crer sem duvidar, Unabhängig von den Umständen, wo wir gerade sind. independente das circunstâncias em como nós nos encontramos. Ich vertraue auf Gott Eu confio em Deus, oder ich glaube auf ou Gott. eu creio em Deus, Deshalb e por isso, bete ich. Deshalb bete ich. e por isso eu falo. Weil ich diesen Glauben in meinem Herzen habe, E se eu tenho essa fé no meu coração, bete ich. aí eu falo. Das heißt, wovon mein Herz voll ist, von dem spreche ich. Então, da onde o meu coração está cheio disso, eu falo. Und wenn unser Herz gefüllt ist mit dem Heiligen E se o Geist, nosso coração está preenchido do Espírito Santo, dann spreche ich im Glauben. então eu falo na fé.
Wir lesen noch eine andere Bibelstelle, Römer 10,10. Vamos ler em Romanos 10:10. Wer also von Herzen glaubt, wird von Gott angenommen. Und wer seinen Glauben bekennt, der findet Rettung. Pois com o coração se crê para a justiça, e com a boca se confessa para a salvação. Also der Glaube ist Voraussetzung, dass Gott uns annimmt. Então precisa a fé para que Deus nos aceita. Aber das reicht noch nicht aus. Mas isso ainda não é suficiente. Wir müssen von unserem Glauben sprechen. Nós também precisamos falar da nossa fé. Da steht bekennen, das heißt sprechen mit unserem Mund. Proclamar nossa fé, isso significa falar da nossa fé com a nossa boca. Wissen deine Nachbarn, dass du glaubst? Será que os seus vizinhos sabem que você crê? Weiß deine Familie, dass du glaubst? A sua família sabe que você crê? Wissen die Menschen am Arbeitsplatz, dort wo du arbeitest, dass du glaubst? Os colegas do seu trabalho, eles sabem que você crê? Wir dürfen diesen Glauben nicht in unserem Herzen haben. Nós não podemos esconder essa fé no nosso coração. Das ist zwar auch für uns selber, É para nós mesmos, sim, aber dieser Glaube muss hinaus in die Welt. mas essa fé tem que ir para o mundo. Und deshalb müssen wir sprechen. E por isso nós temos que falar. Wir lesen noch in Hebräer 11,6. E lemos ainda em Hebreus 6, 11:6. Denn Gott hat nur an den Menschen gefallen, die ihm fest vertrauen. Ohne Glauben ist das unmöglich. Wer nämlich zu Gott kommen will, muss darauf vertrauen, dass es ihn gibt und dass er alle belohnen wird, die ihn suchen. Sem fé é impossível agradar a Deus, pois quem dele se aproxima precisa crer que ele existe e que recompensa aqueles que o buscam. Also Gott hat nur Gefallen an denen Menschen, die glauben. Então Deus só se agrada das pessoas que creem. Und umgekehrt, ohne Glauben können wir Gott nicht gefallen. Então, sem crer, nós não podemos agradar a Deus. Und hier steht sogar, es ist unmöglich. E aqui até está falando, sem fé é impossível. Wir brauchen diesen Glauben, Então nós precisamos dessa fé zu erkennen, dass es Gott gibt. para entender que Deus existe. Gott ist Geist Deus é Espírito und wir können Gott nur mit unserem Geist wahrnehmen. e nós só podemos entender Deus com o nosso Espírito. Der Geist spricht zum Geist. O Espírito fala com o Espírito. Ohne Geist können wir Gottes Wort nicht verstehen Sem o Espírito não conseguimos entender a palavra de Deus. und ohne Geist werden wir auch keinen Glauben haben. Sem o Espírito também não vamos ter fé, Wir werden nicht vertrauen. não vamos confiar. Wir brauchen diesen Heiligen Geist, um zu erkennen, dass es Gott gibt. Nós precisamos do Espírito Santo para reconhecer que Deus existe. Er ist unsichtbar, aber er lebt. Ele é invisível, mas ele vive. Und alle, die das tun, die werden mal belohnt werden. Todos que fazem isso vão ser honrados por isso. Und mit was wird er uns einmal belohnen? Vão receber uma recompensa. E com o que ele vai nos recompensar? Mit dem ewigen Leben. Com a vida eterna. Weil er war der Erste, der den Tod besiegt hat. Porque ele foi o primeiro que venceu a morte. Er hat den Tod, besiegt. Ele venceu a morte. Er hat ihn durchbrochen. Ele rompeu a morte. Und alle, die an ihn glauben und sich zu ihm bekennen, der hat ewiges Leben. E todos que creem nele e confessam com a sua boca que creem nele têm a vida eterna. Wir lesen so einige Geschichten in der Bibel über Glaubenshelden. E nós lemos histórias na Bíblia sobre heróis na fé. Ich will kurz von Josua sprechen. Eu quero falar de Josué. Gott hat ihm den Auftrag gegeben, Jericho einzunehmen. E Deus falou com ele para tomar posse de Jericó.
Und Gott hat zu ihm gesagt, ich habe dir die Stadt in deine Hand gegeben. E Deus falou para ele: eu coloquei essa cidade nas suas mãos. Und ich kann mir vorstellen, dass der Josua, er war ein Mensch wie mir, Eu posso imaginar Josué, ele era uma pessoa como nós, um ser humano como nós. er war sicher auch manchmal schwach, hat manchmal auch gezweifelt. E com certeza, às vezes ele era fraco, às vezes ele duvidou. Und ich könnte mir vorstellen, dass er sich überlegt hat, ja, wie kämpfe ich, dass ich diese Stadt besiege. E eu posso imaginar que ele pensou: mas como eu vou lutar para tomar posse dessa cidade? Wie werde ich meine Waffen jetzt einsetzen gegen diese Stadt? Como eu vou usar as minhas armas contra essa cidade? Was kann ich tun, diese Stadt zu besiegen? O que eu posso fazer para vencer essa cidade? Aber Gott hat zu ihm gesagt, Mas Deus falou para ele: geh jeden Tag einmal diese Stadt herum, anda cada dia uma vez em volta dessa cidade. und zwar 6 Tage lang. Isso durante 6 dias. Nimm die Bundeslade mit, ist an erster Stelle. E leva o arco da aliança. Und dann kommen diese Männer, die in Schofarhorn blasen. Aí vem as pessoas com as trompetas. Und am 7. Tag geh 7-mal diese Stadt. E no 7º dia, anda 7 vezes em volta da cidade. Es soll wieder diese Schofarhorn geblasen werden. E eles têm que tocar de novo essas trompetas, essas chofás. Aber wenn ich es sage, dann erhebt ein Kriegsgeschrei. Mas quando eu falo, então dá o brado da vitória, da guerra. Und sie waren gehorsam, sie haben das gemacht. E eles obedeceram, eles fizeram isso. Sie sind am ersten Tag um diese große Stadtmauer herumgelaufen. No primeiro dia eles deram a volta em volta dessa cidade, em volta desses muros altos da cidade. Das war eine Stadtmauer, die war besonders hoch. Die Mauern waren hoch und sie waren breit. E esses muros da cidade eram muito altos, mais do que o normal, e eram muito largos também. Sie war eigentlich unbezwingbar. De verdade, não tinha como vencer esses muros, derrubar esses muros. Und aus menschlicher Sicht eigentlich keine Chance. E humanamente falando, não tinha chance para derrubar isso. Aber sie sind gelaufen Mas eles andaram diese Bundeslade herum, die Stadt, em volta dessa cidade. Und ich glaube, sie haben sicher einen Tag gebraucht, Eu creio que eles levaram talvez dia, aber sie sind der Bundeslade hinterhergelaufen. mas eles foram atrás dessa arca de aliança. Und diese Bundeslade symbolisiert Jesus, das steht für Jesus. Essa arca de aliança significa Jesus. Sie haben Jesus gefolgt. Eles seguiram Jesus. Aber stellt euch vor, am 2. Tag ist das Gleiche wieder geschehen. Mas imagina, no segundo dia aconteceu a mesma coisa de novo. Am 3. Tag wieder. No terceiro dia, de novo. Es ist nichts passiert. Não aconteceu nada. Sie haben nichts gesehen. Eles não viram nada. Am 4. Tag ist auch nichts No passiert. quarto dia também não aconteceu nada. Das ging weiter bis zum 6. Tag. Isso continuou até o 6º dia. Und wahrscheinlich sind auch viele schwach geworden in der Zeit. E provavelmente muitos ficaram fracos nesse tempo. Aber sie liefen im Gehorsam, Mas eles andaram em obediência, im Vertrauen und im Glauben auf Gott. na confiança e na fé em Deus. Und am 7. Tag mussten sie 7-mal diese Stadtmauer laufen. E no 7º dia eles tinham que dar 7 voltas em volta da cidade. In der Bibel steht sogar, dass sie extra früh morgens aufgestanden sind, E na Bíblia está escrito que eles levantaram muito cedo de manhã, damit sie diese Strecke überhaupt geschafft haben. porque eles conseguiram te dar todas essas voltas. Und sie waren müde, es war heiß, E eles estavam cansados e estavam quentes. sie haben nichts gesehen, E eles não viram nada, bis sie das 7. Mal rumgelaufen sind. até que eles completaram a 7ª vez. Und da haben sie ihre Schofarhörner geblasen. E aí eles tocaram os chofás. Und dann sind sie in ein Jubelgeschrei ausgebrochen. Aí eles deram brado de júbilo. Das war das Lob
zu Gott. Isso era um louvor para Deus. Zuerst kommt das Lob, das zu Gott steigt, Primeiro vem o louvor que sobe para Deus und dann bewegt Gott seine Hand. e depois Deus move a sua mão. Und dann ist diese Stadtmauer gefallen E aí caiu, esses muros da cidade caíram. und in der Bibel steht, dass sie wirklich rundum eingestürzt ist, diese Mauer. E na Bíblia está escrito que em volta de toda a cidade esse muro caiu. Sie konnten diese Stadt von allen Seiten her einnehmen. Eles podiam tomar essa cidade, tomar posse dessa cidade de todos os lados. Und ich glaube, dass diese Steine, die in dieser Mauer waren, wirklich von innen nach außen gestürzt sind. E eu creio que as pedras que estavam nesse muro caíram mesmo de dentro para fora. Weil in der Bibel steht, sie konnten die Stadt einnehmen. Porque na Bíblia está escrito que eles puderam tomar posse da cidade. Das heißt, diese Steine, die von innen nach außen gestürzt sind, Quer dizer que essas pedras que caíram de dentro para fora war für die außen standen, für das Volk Israel, foram para essas pessoas que estavam de fora, para o povo de Israel, wie eine Leiter in diese Stadt rein. foi igual uma escada para entrar nessa cidade. Sie konnten auf diesen Steinen reinlaufen. Das ist ein Gedanke von mir. E o pensamento meu, eles puderam subir, entrar sobre essas pedras para dentro da cidade. Also das steht nicht in der Bibel, aber ich habe dieses Wort bekommen. Isso não está escrito assim na Bíblia, não, mas eu imagino que veio esse pensamento assim. Das heißt, auch wir, wenn wir im Glauben Jesus folgen, E isso significa, se nós seguimos a Jesus na fé, wenn bei uns was menschlich unmöglich ist, se tem algo na nossa vida que é impossível, humanamente falando, é impossível, bei Gott ist es möglich. para Deus é possível. Wenn der Wille Gottes mit unserem Wunsch übereinstimmt. Se a vontade de Deus é conforme a nossa vontade, o nosso desejo. Und der Lobpreis, der macht immer den Himmel auf. E o louvor sempre abre o céu. Die Anbetung zu Gott ist immer was, wo der Himmel geöffnet wird. A adoração a Deus é algo que abre o céu. Da kommt ein Stückchen Himmel auf die Erde. Aí, com isso, vem pedacinho do céu para a terra. Wir wollen noch ein bisschen weiterlesen. E vamos ainda ler mais pouco. Markus 11. Marcos 11, Wir lesen gleich von 22 bis 24. versículos 22 até 24. Da antwortete Jesus, ihr müsst ganz vertrauen. Denn das ist sicher, wenn ihr glaubt und nicht im geringsten daran zweifelt, dass es wirklich geschieht, könnt ihr zu diesem Berge sagen, hebe dich von der Stelle und stürze dich ins Meer, und es wird geschehen. Ja, ich sage euch, um was ihr auch bittet, glaubt fest, dass ihr es schon bekommen habt, und Gott wird es euch geben. Respondeu Jesus, tenham fé em Deus. Eu asseguro que se alguém disser a este monte, levante-se e atire-se no mar, e não duvidar em seu coração, mas crê que acontecerá o que diz, assim lhe será feito. Portanto, eu digo, tudo o que vocês pedirem em oração, creiam que já o receberam, e assim sucederá. Also hier sagt Jesus, ihr müsst vertrauen. E aqui Jesus fala, vocês têm que confiar. Das ist ein Muss. É tem que ser assim. Und wenn Jesus das sagt, dann ist das wahr. E se Jesus fala isso, é porque é a verdade. Das ist das Fundament in unserem Herz, dieser Glaube. E é um fundamento no nosso coração, essa fé é um fundamento. Und wenn wir glauben und nicht zweifeln, E se nós cremos e não duvidamos dass was wirklich geschieht, o que realmente vai acontecer, dann können wir zu unserem Berg sagen, que isso realmente vai acontecer, nós podemos falar para o nosso monte, stürzt sich ins Meer und es geschieht. se joga no mar e isso vai acontecer.
Und was ist dieser Berg? E o que é esse monte? Wir haben alle unsere Berge. Todos nós temos os nossos montes. Das sind die Probleme, die wir haben. São os problemas que nós temos. Das können finanzielle Nöte sein, Podem ser na área financeira, eine schlechte Diagnose, ou recado mal do médico, eine Krankheit, uma doença, ja, Sorge um unsere Kinder. ou sofrimento por causa dos nossos filhos. Manchmal haben auch mehrere Berge nebeneinander, gibt es auch. Às vezes temos vários montes um do lado do outro. Und das sind unsere Berge. Isso são os nossos montes. Und wir kommen dann immer zu Gott Aí nós chegamos diante de Deus und dann sagen wir zu Gott, oh, mein Berg ist so hoch. Und wir erzählen und erzählen und erzählen. e nós falamos, ó Deus, meu monte é tão alto, e nós contamos e contamos e contamos. Aber wir haben die Autorität von Gott, zu dem Berg zu sagen, stürz dich ins Meer. Mas nós temos a autoridade de Deus para falar diretamente para o monte, se chove no mar. Jeder, der glaubt, hat diese Autorität. E todo que crê tem essa autoridade. Weil wir haben den gleichen Glauben, den Gott auch hat. Porque nós temos essa mesma fé que Deus tem. Also wir müssen anfangen, im Glauben zu sprechen, Então nós precisamos começar a falar pela fé. im Glauben zu proklamieren. Proclamar na fé. Der Elia, O Elias, der stand vor dem König Ahab ele estava diante do rei Ahab. und er hat zu ihm gesagt, so wahr der Herr lebt. E ele falou, porque o Senhor vive. So wahr der Herr lebt, wird es 3,5 Jahre nicht regnen in Israel. Porque o Senhor vive, por isso 3 anos e meio não vai chover em Israel. Und es war nicht nur ein normales Sprechen, Isso não foi falar, qualquer falar. das war ein Gebet im Glauben. Isso foi uma oração na fé. In der Bibel steht, es war ein inbrünstiges Beten. E na Bíblia fala que isso foi uma oração de todo o coração. Das heißt, beten im Glauben. Então foi uma oração feita pela fé. Und er hat gebetet, so wahr der Herr lebt. E ele orou porque Deus está vivo. Also er hatte diese Erkenntnis, dass der Herr lebt. Ele reconheceu que o Senhor está vivo. Und er hat gesagt, es wird nicht regnen. E ele falou, não vai chover. Er hat diese Autorität genommen, die Gott ihm gegeben hat, es wird nicht regnen. E ele pegou essa autoridade que Deus tinha dado para ele e falou, não vai chover. Und es hat nicht geregnet. E não choveu. Wir lesen in Offenbarung 1,6. E nós vamos ler Apocalipse 1:6. Er gibt uns Anteil an seiner Herrschaft und hat uns zu Priestern gemacht, die Gott, seinem Vater, dienen. Ihm gehören Ehre und alle Macht für immer. Offenbarung, hast du gesagt? Offenbarung 1,6. Aber der hast du nicht hier. Habe ich jetzt drauf, Entschuldigung. Ja. Kannst einfach mal sagen? Manchmal kommt was, ja. Er gibt uns Anteil an seiner Herrschaft. Ele nos dá parte do seu reinado. Und hat uns zu Priestern gemacht, Ele nos fez sacerdotes, die Gott, seinem Vater, dienen. que servem ao Deus, seu Pai. Ihm gehören Ehre und alle Macht für immer. A Ele seja toda a honra, toda a glória para sempre. Also Jesus sitzt zur rechten Seite Gottes. Então, Jesus está sentado do lado direito de Deus. Nachdem er den Tod überwunden hat, sitzt er an der rechten Seite Gottes. E depois que ele venceu a morte, ele sentou do lado direito do Pai. Und er sitzt. E ele está sentado. Das heißt, er ist in vollkommener Ruhe. E isso quer dizer que ele está
em total tranquilidade. Und er ist in Ruhe, wenn er alles vollbracht hat. E ele está nessa tranquilidade porque ele consumiu tudo. Und wir haben Anteil an diesem Erbe, das was Jesus am Kreuz für uns besiegt hat, errungen hat. E nós temos o direito dessa herança que Jesus conquistou para nós na cruz. Und wir haben Anteil an seiner Herrschaft. E nós temos direito de reinar junto com Ele. Eigentlich übersteigt es unser Verstand. E isso nós não conseguimos capacitar com a nossa mente. Wir haben Anteil an der Herrschaft Gottes. Nós fazemos parte do reino de Deus, desse reinado de Deus. Und er hat uns zu Königen und Priestern gemacht. E Ele fez de nós reis e sacerdotes. Jeder Einzelne, der errettet ist und der glaubt. De cada que é salvo e quem crê. Wir sind alle Priester. Todos nós somos sacerdotes. Wir haben alle dieses Fundament in uns. Todos nós temos esse fundamento dentro de nós. Weil Gott will, dass wir sein Wort weitergeben. Porque Deus quer que nós levamos a sua palavra. Und er hat in uns dieses Fundament gelegt. E Ele que colocou esse fundamento em nós. Also wir müssen da keine Angst haben. E não precisamos ter medo, sondern das ist schon in uns drin. mas isso já está dentro de nós. Und was in uns gelegt wurde, kann niemand E o wegnehmen. que Wir haben foi das. colocado dentro de nós, ninguém pode nos roubar, mas isso é nosso. Und wir haben Anteil am Königtum. E nós fazemos parte do reino de Deus. Was tut ein König? E o que rei faz? Ein König arbeitet nicht. O rei, ele não trabalha. Ein König dirigiert. Ele dirige, Ein König spricht. ele fala. Und bei uns soll es im Glauben auch sein. E conosco, na fé, deve ser assim também. Gott sagt hier in seinem Wort, wir sind Könige und Priester. Deus fala aqui na sua palavra que nós somos reis e sacerdotes. Und wir sollen nicht selber machen. E nós não deveríamos fazer nada de nós mesmos. Wir sollen nicht selber arbeiten. Nós não deveríamos trabalhar de nós mesmos. Wir sollen nicht selber kämpfen. Não deveríamos lutar de nós mesmos. Sondern Gott kämpft für uns. Mas Deus, Ele luta por nós. Und wir können eigentlich, wenn wir errettet sind, wirklich in Ruhe kommen. E se nós somos salvos, nós podemos entrar mesmo nessa tranquilidade. Und wir können wirklich loslassen, weil wir sind so gesegnet. Podemos abrir mão, porque nós somos muito abençoados. Aber unser eigenes Ich dreht sich manchmal um uns selber. Mas o nosso próprio eu se roda às vezes por volta de nós mesmos. Und wenn ein kleines Problem kommt, E quando vem pequeno problema, dann fangen wir schon an zu wanken. aí já balançamos. Und der erste Gedanke ist meistens, was kann ich dagegen tun? E o primeiro pensamento geralmente é: o que eu posso fazer contra isso? Und wir müssen unsere Gedanken verändern. E nós temos que mudar os nossos pensamentos. Wir müssen als erstes zu Gott kommen. Primeiramente, nós temos que chegar diante de Deus. Aber Gott weiß schon, was du für ein Problem hast. Mas Deus já sabe qual problema você tem. Gott kennt dein Gebet schon. Deus já conhece sua oração. Aber du hast auch die Macht und Autorität, diese Probleme im Namen von Jesus wirklich wegzutun. Mas você também tem o poder, tem a unção de expulsar esses problemas no nome de Jesus. Weil für all deine Krankheiten, für all deine, was du hast, was dich im Leben umtreibt, ist Jesus schon gestorben. Porque para todas as suas doenças, para tudo que mexe com você na sua vida, Jesus já morreu por tudo isso. Wir werden nie ganz frei sein von irgendwelchen weltlichen Einflüssen, E nós nunca vamos estar totalmente livres de qualquer influência do mundo, weil wir in dieser Welt leben. porque estamos vivendo nesse mundo. Aber wir wissen, wer Gott ist. Mas nós sabemos quem Deus é. Wir wissen, dass Gott uns sieht. Nós sabemos que Deus está nos vendo, Wir wissen, dass Gott uns liebt. que Deus nos ama. In der Bibel steht sogar, Gott leitet uns mit seinen Augen. E na Bíblia nós ainda lemos que o Senhor, Deus, nos
guia com seus olhos. Und es ist auch so was Großes. Der allmächtige Gott leitet uns mit seinen Augen. Isso também é uma coisa tão grandiosa que o soberano, o Deus todo soberano, Ele nos guia com seus olhos. Also ihm entgeht nichts. Então, Ele não perde nada. Und ihr dürft gewiss sein, es wird nichts passieren, was Gott nicht will. E nós podemos ter certeza que nada vai acontecer sem a permissão de Deus. Manche Dinge müssen geschehen, Tem coisas que precisam acontecer, aber nur wenn sie mit dem Willen Gottes übereinstimmen. mas só se Deus deixa acontecer. Also wir haben so ein großes Privileg. Então nós temos um privilégio tão grande. Wir sind so ausgesondert schon in dieser Welt. Já nesse mundo nós estamos tão separados. Gott hat uns geheiligt. Deus nos santificou. Und selbst wenn Kämpfe kommen, Gott kämpft für uns. E mesmo se vem as lutas, mas Deus luta por nós. Wir lesen noch in Hebräer 11. Vamos ainda ler em Hebreus 11. Also mein Herz ist heute gefüllt und wir könnten viel erzählen. E meu coração está cheio hoje, nós podemos falar muito. Aber wir lesen noch ein paar Verse in Hebräer 11. Mas ainda vamos ler alguns versículos em Hebreus 11. Da geht es Glaubenshelden. Que fala dos heróis da fé. Und ich will mal den Noah rausnehmen. Eu quero falar de Noé, ou ler de Noé. Wir lesen ab dem Vers 7. Vamos ler a partir do versículo 7, Bis 8. 7 e 8. Auch Noah glaubte Gott und befolgte gehorsam seine Anweisungen. Er baute ein großes Schiff, obwohl weit und breit keine Gefahr zu sehen war. Deshalb wurde er mit seiner ganzen Familie gerettet. Durch seinen Glauben wurde der Unglaube der anderen Menschen erst richtig deutlich. Und durch diesen Glauben fand Noah auch Gottes Anerkennung. Das ist 7. Achso. Ja, Entschuldigung, Bursche. Nur Vers 7, Ja. Noch eins früher als. Ah, ja. Passt dann wieder. Pela fé, Noé, quando avisado a respeito de coisas que ainda não se viam, movido por santo temor, construiu uma arca para salvar sua família. Por meio da fé, ele condenou o mundo e tornou-se herdeiro da justiça, que é segundo a fé. Also der Noah hat in einer Zeit gelebt, wo es noch gar keinen Regen gab auf der Erde. O Noé, ele viveu num tempo que ainda nem tinha chuva na terra. Aber Gott hat zu ihm gesagt, es wird regnen. Mas Deus falou com ele, vai chover, Also auch wieder, es wird. vai acontecer. Das heißt, es wird ganz bestimmt eintreffen. Isso significa que vai acontecer com certeza. Und obwohl der Noah noch nie Regen gesehen hat, hat er geglaubt. E apesar que o Noé nunca tinha visto chuva, mas ele creu. Und obwohl noch kein Regentropfen gefallen ist, hat er diese Arche angefangen zu bauen. E apesar que não tinha caído uma gota de chuva, ele começou a construir a arca. Aber hier steht, dass er im Gehorsam diese Arche gebaut hat. E aqui nós lemos que ele construiu essa arca em obediência. Aber weil er gehorsam war und das getan hat, was Gott ihm gesagt hat, E porque ele era obediente e ele fez o que Deus mandou ele fazer. obwohl er nichts gesehen hat E apesar que ele não viu nada, und auch das für ihn unglaublich war, e foi uma coisa incrível para ele, ich könnte mir vorstellen, er wusste gar nicht, was Regen war, eu posso imaginar que ele nem sabia o que era chuva, aber Gott hatte es gesagt.
Mas Deus falou com ele. Und er glaubte an das Wort Gottes. E ele creu na palavra de Deus. Und er fing an, diese Arche zu bauen. E ele começou a construir essa arca. Und er baute 100 Jahre in dieser, also ungefähr 100 Jahre. E ele construiu essa arca durante mais ou menos 100 anos. Also es steht in der Bibel, dass er 500 Jahre alt war, als Gott zu ihm gesprochen hat. E na Bíblia está escrito que ele tinha 500 anos quando Deus falou com ele. Und als Noah 600 Jahre alt war, hat es dann angefangen zu regnen. E quando ele estava com 600 anos, aí começou a chover. Und diese 100 Jahre war eine Zeit, wo Gott Noah gegeben hat, E 100 anos foram o tempo que Deus deu para Noé, ihm zu dienen, Gottes Botschaft weiterzugeben. para ele servir a ele, para ele levar a mensagem de Deus. Er hat gebaut, er hat nichts gesehen, er hat es gemacht im Gehorsam. Ele construiu, ele não viu nada, ele fez simplesmente na obediência. Und die Menschen kamen wahrscheinlich zu ihm und haben gedacht, der Noah spinnt. E as pessoas com certeza chegaram até ele e eles acharam que ele era louco. Du bist nicht normal, was willst du da bauen? Você não é muito certo. O que você quer construir? Es wird nicht regnen, was auch immer dieser Regen ist. Não vai chover, nem sabia o que era chuva. Und wir wissen, dass Noah niemand erreichen konnte. E nós sabemos que Noé não conseguiu alcançar ninguém. Er hat von Gott erzählt, er hat auch gesagt, was passieren würde, aber die Menschen haben nicht gehört. Ele falou de Deus, ele falou o que iria acontecer, mas as pessoas não ouviram. Die haben ihr Herz verschlossen für die Botschaft Gottes. Eles fecharam seus corações para a mensagem de Deus. Und das können Menschen auch tun. Wir haben immer diese freiwillige Entscheidung, ob wir Gott in unser Herz lassen oder nicht. E isso as pessoas podem fazer, porque nós temos o livro, a Bíblia. Nós podemos escolher se nós aceitamos Deus ou não. Aber wir lesen hier, dass durch den Glauben von Noah die ganze Familie zur Rettung kam. Mas nós vemos aqui que através da fé de Noé, toda a sua família foi salva. Durch seinen Glauben wurde die ganze Familie gerettet. Através da sua fé, da fé de Noé, toda a sua família foi salva. Und die sagt uns Gott auch noch zu, E isso é uma promessa de Deus. du und dein ganzes Haus werdet gerettet werden. Você e a sua casa serão salvos. Lob und Preis sei Gott. Que Deus seja exaltado por isso. Wir lesen noch ein bisschen weiter ab Vers 8 Vamos continuar lendo no versículo 8, bis 11. 8 até 11. Auch Abraham glaubte fest an Gott und hörte auf ihn. Als Gott ihm befahl, in ein Land zu ziehen, das ihm erst viel später gehören sollte, verließ er seine Heimat. Dabei wusste er überhaupt nicht, wohin er kommen würde. Er vertraute Gott, das gab ihm die Kraft, als Fremder in dem Land zu leben, das Gott ihm versprochen hatte. Wie Isaak und Jakob, denen Gott dieselbe Zusage gegeben hatte, wohnte er nun selten. Denn Abraham wartete auf die Stadt, die wirklich auf festen Fundamenten steht und deren Gründer und Erbauer Gott selbst ist. Pela fé, Abraão, quando chamado, obedeceu e dirigiu-se a um lugar que mais tarde receberia como herança, embora não soubesse para onde estava indo. Pela fé, peregrinou na terra prometida como se estivesse em terra estranha. Viveu em tendas, bem como Isaque e Jacó, co-herdeiros da mesma promessa, pois ele esperava a cidade que tem alicerces, cujo arquiteto e edificador é Deus. Pela fé, Abraão e também a própria Sara, apesar de estéril, avançada em idade, recebeu o poder para gerar um filho, porque considerou fiel aquele que lhe havia feito a promessa. Abraham bekam den Ruf von Gott, geh in ein Land, das ich dir zeigen werde.
E o Abraão, ele recebeu o chamado de Deus. Vai numa terra que eu vou te mostrar. gab ihm keine feste Zusage, wie das Land heißt, Ele não falou o nome da terra, sondern geh in ein Land, das ich dir noch zeigen werde. mas ele falou, vai para uma terra que eu ainda vou te mostrar. Also er ist aufgebrochen im Ungewissen, Então ele saiu nessa incerteza, aber er glaubte und er war gehorsam. mas ele creu e ele obedeceu. Und er sollte auch seine Familie verlassen. Ele também tinha que deixar sua família. Und Abraham gehörte wahrscheinlich zur Oberschicht. E Abraão, ele era de uma classe alta, provavelmente. Es war ein reicher Mann. Ele era um homem rico. In der Stadt in Ur in Chaldea, das war eine reiche Stadt. E nessa cidade, de onde ele veio, de Ur, era uma cidade rica. Und man weiß auch, dass dort die Menschen in dieser Zeit schon in Lehmhäusern gewohnt haben. E também se sabe que as pessoas já moraram em casas de barro, Also die reicheren Leute. as pessoas mais ricas. Und der Abraham hat wahrscheinlich auch sein Haus verlassen. E provavelmente Abraão também deixou a sua casa. Und er hat dann anschließend nur noch in Zelten gelebt. E depois ele só vivia em tendas. Also er hat sein Land verlassen, hat seine Familie verlassen Ele deixou a sua terra, ele deixou a sua família und ist durch das Land Kanaan gewandert. e passou pela terra de Canaã. Aber er selber hat dieses Land nicht eingenommen. Então, ele foi em direção a essa terra, mas ele mesmo não tomou posse dessa terra. Und obwohl er nie selber fest drin gewohnt hat, ist er diesen Weg gegangen. Mas mesmo que ele mesmo não chegou a morar lá, mas ele fez esse caminho. Ich möchte den Vers 9 nochmal lesen. Eu quero ainda ler de novo o versículo 9. Er vertraute Gott, das gab ihm die Kraft, als Fremder in dem Land zu leben, das Gott ihm versprochen hatte. Pela fé, peregrinou na terra prometida, como se estivesse em terra estranha. Der Glaube gibt Kraft. A fé dá força. Also wenn du was vor dir hast, wo dir unüberwindbar erscheint, weil es ein großer Berg ist, Então, se tem algo diante de você que parece que você não pode ultrapassar isso, porque parece um monte bem alto, dann wird dir Gott diese Kraft geben, wenn du glaubst. mas se você tem fé, Deus vai te dar essa força. Und seine Zusagen werden in Erfüllung gehen. E as suas promessas vão se cumprir. Das, was Gott über dein Leben ausgesprochen hat, E o que Deus falou sobre a sua vida, das kann dir niemand nehmen. ninguém pode tirar Das de ist für você. dich, Isso é para você, aber du musst es ergreifen. mas você tem que pegar e tomar posse. Ergreifen im Glauben, auch wenn du noch nichts siehst. Toma posse pela fé, mesmo se você ainda não está vendo nada. Noch ein bisschen oder mal weiterlesen, bevor wir aufhören. E antes de terminar, vamos ler mais um pouquinho, Ab dem Vers 11. a partir do versículo 11. Und Sarah, Abrahams Frau, die eigentlich unfruchtbar war, glaubte unerschütterlich an Gottes Zusage, dass sie noch ein Kind bekommen würde. Sie wusste, dass Gott alle seine Zusagen einhält. Und tatsächlich wurde sie schwanger, obwohl sie dafür schon viel zu alt war. So erhielt Abraham, der eigentlich schon gar keine Kinder mehr zeugen konnte, Nachkommen so zahlreich wie der Sand am Meer und die Sterne am Himmel. Alle, die hier erwähnt wurden, haben sich ganz auf Gott verlassen. Doch sie starben, ohne dass sich Gottes Zusage zu ihren Lebzeiten erfüllte. Bis hier. Pela fé, Abraão e também a própria Sara, apesar de estéril e avançada em idade, recebeu o poder para gerar um filho, porque considerou fiel aquele que lhe havia feito a promessa.
Assim, daquele homem, já sem vitalidade, originaram-se descendentes tão numerosos como as estrelas do céu e tão incontáveis como a areia da praia do mar. Todos esses viveram pela fé e morreram sem receber o que tinha sido prometido. Sarah, Abrahams Frau, konnte keine Kinder bekommen. E Sara, a esposa de Abraão, não poderia ter filhos, Aber sie glaubte unerschütterlich. mas ela creu. Und sie glaubte, das, was Gott gesagt hat, das wird geschehen, obwohl sie sich nicht vorstellen könnte, wie das passieren konnte. E ela creu em que Deus prometeu, mesmo sem poder imaginar como. Sarah wurde mit 90 noch Mutter E Sara, ela se tornou mãe com 90 anos, von Isaac. se tornou a mãe de Isaac. Und eigentlich menschlich gesehen war es unmöglich. Humanamente falando, era uma coisa impossível. Sie hatte die Wechseljahre schon lange hinter sich, Ela já passou da menopausa há muito tempo, aber Gott hat es wiederhergestellt. mas Deus restaurou tudo. Also Gott hat ihr ihre Jugend eigentlich wiedergegeben. Então, de verdade, Deus deu de novo para ela a sua juventude. Und wir lesen auch in der Bibel, dass Sarah eine sehr schöne Frau war. E nós lemos também na Bíblia que a Sara era uma mulher muito bonita. Auch mit 60 Jahren hat sie alle Blicke auf sich gezogen. Com 60 anos ainda, todo mundo olhava para ela. Und sogar der König von Ägypten wollte sie als Frau haben. E até o rei do Egito queria ter ela como esposa. Also Gott hat diesen Alterungsprozess unterbrochen. Então, foi como Deus deu uma pausa nesse processo de envelhecer. Hat ihre Jugend wieder zurückgegeben, ihre Schönheit. Ele deu de volta para ela a sua juventude, a sua beleza. Und der Abraham war noch älter, der war 100, als Isaac bekam. Ainda era mais velho, ele tinha 100 anos quando recebeu Isaac. Und auch konnte wahrscheinlich keine Kinder mehr zeugen. E de verdade não podia mais gerar filhos. Aber von menschlicher Sicht war das total unmöglich. Então, humanamente falando, era uma coisa impossível. Aber er hatte diese Verheißung von Gott über sein Leben. Mas ele tinha essa promessa de Deus sobre a sua vida. Von ihm werden Nachkommen so zahlreich wie die Sterne am Himmel. Que ele vai ter descendentes de tantos como as estrelas no céu. Und wie das Sand am Meer. Unzählbar werden deine Nachkommen E sein. como a areia no mar. Então nem dá para contar. Assim vão ser seus descendentes. Und alle Geschlechter sollen durch ihn gesegnet werden. E todas as gerações vão ser abençoadas através dele. Das war eigentlich ein dreifacher Segen, den Abraham bekommen hatte von Gott. E isso, de verdade, são 3 bênçãos em um, porque o Abraão recebeu. Und auch selbst, wenn sich in ihrem Leben nicht alles erfüllt hat, was Gott zugesagt hat, E mesmo se não tudo que Deus prometeu se cumpriu na sua vida, haben sie trotzdem vertraut im Glauben. eles continuaram crendo na fé. Und sie haben nicht an die Stadt geglaubt, in der sie wohnen sollten auf der Erde, E eles não pensaram nessa terra onde eles iriam morar aqui, na cidade que eles iriam morar aqui na terra, sondern sie glaubten an die himmlische Stadt, die einmal kommen wird im ewigen Leben. mas eles creram nessa cidade que ainda iria vir lá no céu. Das war ihr Glaube, das war wichtiger als alles andere, was ihnen jetzt passiert. Die Hoffnung auf ein ewiges Leben. E essa esperança para essa vida eterna foi mais importante para eles do que qualquer coisa aqui nessa terra. Und das will ich euch zusprechen, dass ihr glaubt an Gott, E isso eu quero falar para vocês. Creem em Deus. dass ihr an die Verheißungen glaubt, die jeder von euch hat. Creem nas promessas que cada um de vocês tem. Amen. Jeder, der Gott erwählt hat, hat
Gott einen Plan für ihn vorbereitet. Cada pessoa que Deus chamou, Deus também tem um plano preparado para ele. Aber wir laufen oft nicht in diesem Weg oder auf diesem Weg, Mas muitas vezes não andamos nesse caminho, weil wir so beschäftigt sind mit uns selber. porque estamos tão ocupados conosco mesmo. Unser Ziel muss sein, loszulassen, Mas o nosso objetivo deve ser de abrir mão, Vertrauen zu haben, de ter fé im Gebet wirklich zu proklamieren, e proclamar mesmo na oração dass das sichtbar wird, was Gott uns schon in unsere Hände gelegt hat. Wir haben schon alles. que possa se tornar visível o que Deus já colocou nas nossas mãos. Nós, de verdade, já temos tudo. Dann will ich noch mit euch beten zum Então, eu Schluss. quero orar para terminar. Herr, unser Vater, Senhor, nosso Pai, Herr, du bist so ein wunderbarer Gott. o Senhor é um Deus tão maravilhoso. Du bist ein Gott, der uns sieht. O Senhor é um Deus que nos vê, Du bist ein Gott, der uns liebt. que nos ama. Herr, wir sind wertvoll vor deinen E, Augen. Senhor, nós temos valor nos teus olhos. Herr, wir sind so geliebt von E dir. nós somos tão amados por Ti. Herr, und manchmal vergessen wir das. E, Senhor, às vezes nós esquecemos disso. Ja, wenn diese Berge vor uns kommen, Herr. Quando esses montes vêm na nossa frente. Aber wir möchten zu diesem Berg sagen, werfe dich ins Meer. Mas nós queremos falar para esse monte, se joga no mar. Herr, du hast uns Autorität gegeben. Senhor, o Senhor nos deu autoridade. Du hast uns Macht gegeben, unsere Worte. O Senhor nos deu poder para as nossas palavras. Herr, wir müssen anfangen, diese Worte des Glaubens auszusprechen. Senhor, nós precisamos começar a falar e proclamar essas palavras na fé. Über unser Leben und über das Leben von unserer Familie. Sobre a nossa vida, sobre a vida da nossa família. Herr, wir sind nicht schwach und klein, Senhor, nós não somos pequenos e fracos. sondern du selber hast uns zu Könige und Priester gemacht. Mas o Senhor mesmo nos fez sacerdotes, reis e sacerdotes. Wir haben einen Erbteil an dem, was du im Kreuz vollbracht E hast. nós temos uma parte da herança, nós temos isso como herança que o Senhor conquistou na cruz por nós. Herr, egal ob wir was sehen, Herr, wir vertrauen auf dich. E Senhor, não importa se nós já vemos, mas nós confiamos em Ti. Herr, wir rufen das Unsichtbare, was wir noch nicht sehen, in das Sichtbare. E Senhor, nós proclamamos que o invisível vai ser visível. Herr, wir rufen das, was wir noch nicht sehen, was wir noch nicht spüren, was wir noch nicht erahnen können, ins Dasein. Ó Senhor, e nós proclamamos que o que ainda não existe, não vemos, não podemos nem imaginar, nós proclamamos que isso vai existir, nós chamamos para existência. Herr, das ist dein Glaube, den du uns geschenkt hast. Senhor, isso é a sua fé que o Senhor nos deu. Durch dein Wort, durch dein Glaube, durch dein Sprechen ist alles geschehen. Através da sua palavra, através da sua fé, através de Ti, tudo aconteceu. Herr, wir wollen dir nachfolgen, Herr, auch mit diesem Sprechen im Glauben, E Herr. Senhor, nós queremos Te seguir mesmo nisso, Te falar na fé. Weil das ist das Werkzeug, das du uns gegeben hast. Porque isso é um instrumento que o Senhor nos deu. Dein Heiliger Geist wohnt in uns. Se o Espírito Santo mora em nós, Herr, wir können es nicht verstehen, dass du in uns wohnst. Senhor, nós não podemos entender que o Senhor habita em nós. Herr, wir tun nichts aus eigener Kraft. Senhor, nós não fazemos nada da nossa própria força. Herr, wir haben die Aufgabe, in dir zu wohnen. Mas, Senhor, nós temos essa tarefa de descansar em Ti. Herr, was ein wunderbares Geschenk. Wir dürfen in dir wohnen. Senhor, o presente tão maravilhoso, nós podemos descansar em Ti. Herr, es wird nichts passieren, was du nicht willst. E, Senhor, nada vai acontecer o que o Senhor não deixa. Herr,
Herr, que o wir Senhor wollen quer. annehmen heute Abend das, was du vorbereitet hast auf Golgatha am Kreuz. E Senhor, nessa noite nós queremos receber o que o Senhor tem preparado para nós no Calvário. Du hast alles vollbracht. O Senhor conquistou, consumiu tudo. Du hast diese Krankheit besiegt im Namen von Jesus. Venceu essas doenças no nome de Jesus. Du hast Befreiung geschenkt durch den Tod am Kreuz, Herr. O Senhor nos deu a libertação através da sua morte na cruz. Und der Teufel will uns immer noch einreden, dass das nicht stimmt. O inimigo sempre quer nos enganar, quer falar que isso não é verdade. Aber du hast den Teufel besiegt. Mas o Senhor venceu Satanás. Und du lebst. E o Senhor vive. Wir gehören zu dir. E nós pertencemos a Ti. Herr, wir wollen dir dienen, Herr. E Senhor, nós queremos Te servir. Wir wollen dir dienen wirklich als Priester, Herr. Nós queremos Te servir realmente como sacerdote. Herr, ich bitte dich, Herr, dass du jetzt Herzen berührst, Herr. E Senhor, eu te peço que nesse momento o Senhor toque nos corações. Ihre Berufung zu leben, Herr. Para que elas vivem o seu chamado. Für jeden hast du eine Berufung ins Herz gelegt. E o Senhor colocou chamado no coração de cada Und wir rufen diese Berufung wirklich ins Dasein durch unseren Glauben und unser Vertrauen an dich. Nós chamamos esse chamado mesmo na existência, através da fé que temos em Ti. Herr, du bist der Gemeinde arbeitet. E o Senhor é esse que trabalha na igreja. Herr, ohne dich können wir nichts tun, Herr. E sem Ti não podemos fazer nada, Senhor. Alles hast du in deiner Hand. Tudo o Senhor tem nas Suas mãos. Aber du bist ein Gott, der nicht schläft und nicht schlummert. Mas o Senhor é um Senhor que não dorme. Du bist ein Gott, der sich freut, dass wir hier sind. O Senhor é um Deus que se alegra porque nós estamos aqui. Herr, und deine Freude ist unsere Freude. E Senhor, a Sua alegria é a nossa alegria. Deine Freude ist in unserem A Herzen. Sua alegria está nos nossos corações. Herr, wir danken dir für alles, Herr. Senhor, nós te agradecemos por tudo. Herr, du bist so groß, du bist so wunderbar. Ah, Senhor, o Senhor é tão grande, tão maravilhoso. Danke, dass du uns erwählt hast. Muito obrigada porque o Senhor nos escolheu. Danke für dieses Privileg, ein Teil von dir zu sein. Obrigada por esse privilégio que nós podemos ser uma parte de Ti. Herr, wir wollen uns nicht mehr aufhalten lassen von irgendwelchen Stimmen. Ó Senhor, nós não queremos deixar-nos parar por qualquer voz. Wir hören deine Stimme, wenn du zu uns sprichst. Mas nós ouvimos a Sua voz quando o Senhor fala conosco. Deine Schafe hören deine Stimme. As Suas ovelhas escutam a Sua voz. Du bist der gute Hirte der Gemeinde. E o Senhor é o bom pastor da igreja. Herr, wir danken dafür, dass du der allerhöchste Gott bist. E Senhor, nós te agradecemos porque o Senhor é o Deus Altíssimo, Der allmächtige Gott, o Todo Soberano, o Deus Todo Soberano, der war, der ist und der in Ewigkeit sein wird. quem era, quem é e quem sempre vai ser. Du bist der sich nie verändert. O Senhor é esse que nunca vai mudar. Dein Wort ist immer gleich. A Sua palavra não muda. Herr, ich danke dir, Herr, für das Vorrecht hier zu sein. E Senhor, eu te agradeço pelo privilégio de estar aqui. In deinem Namen, Jesus. No Seu nome, Jesus. Amen. Amém. Ich möchte noch den Segen über euch aussprechen. Eu quero ainda dar a bênção. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und gebe dir Frieden. Amen. Geht in Gott, ihr werdet eine gesegnete Wortwoche haben. Vão com Deus e vocês vão ter uma semana abençoada. Amen. Amen.
Proszę.